bagaimana kita nak mengenali emosi mereka. Yang pertamanya adalah kebersamaan kita dengan mereka bagaimana. Kebersamaan kita ketika mereka melakukan aktiviti, apakah posisi kita ketika itu. Adakah kita sebagai salah seorang yang menonton sahajakah, ataupun kita sebagai ahli sorak sahajakah, sebagai seorang mak ayah, ataupun kita biarkan saja. Kalau tengok dekat video tu, itu anak saya kan. Yang tu kalau tengok tu anak saya. Ini waktu yang saya tak nampak. Kami memang pukul 5 petang kami akan beriadah. Jadi dia pergi belakang rumah, dia pergi main air. Jadi ini orang kata proses-proses yang sebegini sebenarnya mereka sedang meneroka emosi mereka. Maknanya mak ayah sendiri sebagai ibu dan ayah perlu bersama dengan mereka dan meletakkan diri mak ayah bersama dengan mereka. Apa yang mereka rasa, apa yang mereka perolehi, kenapa mereka marah, kenapa mereka boleh suka dengan aktiviti ni. Pada minggu yang pertama PKP kalau kita lihat, ibu dan ayah ni bagi gadget, bagi ni. Sebab apa anak-anak makin lekat dengan gadget? Sebab apa? Sebab dalam gadget cukup 3 perkara. Visualnya cukup, audionya cukup, kinestetiknya cukup. Cukup 3 perkara. Tapi bila anak itu bersama dengan kita, kadang-kadang anak bercakap dengan kita, anak tanya, abah ni macam mana? Abah ni buat kerja lain tapi suara dengar, auditori pergi tapi visual tak pergi. Anak takkan dapat satu benda yang dia dapat best daripada gadget dia tadi. Gadget dia ada tarikan, ada warna, ada berbagai, orang kata ada pelbagai cara nak menghiburkan. Jadi kita sendiri, mak ayah perlu menjadi seperti gadget yang mana semua elemen tu perlu ada. Visualnya, auditorinya, kinestetiknya, barulah secara tak langsung kita dapat mengenali emosi anak. Tak apalah kalau anak tu sendiri kadang-kadang dia marah dengan tindakan kita, maknanya apa yang kita buat tu salah. So akan datang hari-hari yang lain, mungkin okey, anak aku tak suka begini, jadi kena buat macam ni. So ini adalah salah satu pembelajaran bukan kepada anak, bukan melatih emosi anak sahaja, tetapi kita melatih diri kita sebagai seorang guru, sebagai seorang mak ayah, sebagai seorang cikgu, pendidik dekat rumah, bagaimana hendak mengetahui emosi anak-anak kita. Dan sebab itulah bila sebut tentang emosi ni, gadget bukan salah satu tempat, orang kata tempat yang utama untuk mendidik anak-anak. Kalau hari ni tak apalah, pembelajaran online dan sebagainya, itu memang dah orang kata segi pendidikan, bab kata Kak Haji tadi, itu tak apalah, itu benda yang dah ditetapkan, dah disuruh. Tapi apa yang berlaku dekat rumah, bagaimana pula ibu dan ayah nak menyusun anak-anak ini supaya emosi mereka minat dengan apa pembelajaran yang disediakan, pembelajaran yang sedia ada, yang telah disusun, dan pembelajaran secara tak langsung. Contoh, basuh pinggan, kemas tempat tidur, bersihkan tandas, menghormati orang lain, bersosial dalam rumah. Itu adalah semua emosi-emosi yang secara tak langsung, yang natural berada dekat rumah. So, dalam dekat sini apa yang boleh kita kongsikan bersama adalah untuk mendapatkan emosi yang positif adalah ibu dan ayah itu sendiri perlu berada di dalam kasut anak-anak, perlu berada dengan anak-anak. Tak kisahlah selepas masak, janji kita pandai menyusun. Dan disitulah yang seperti tadi, kayu ukurnya, baru nilai anak tu insani, nilai insan, nilai manusia itu akan dipertingkatkan secara tak langsung. Mak ayah pun dia akan reflect diri dia sendiri.